Ana atatu awa mukuwaonawa mayendedwe awo ndi ongonjenjemera choncho, amavutika kulankhula, manja sagwira kena kalikonse chifukwa cha kunjenjemerapo, ndipo akukula ali mu kondishoni yovutayi. Anthu awawa ndi ndani? Zinatani kuti akhale ndi kondishoni ya mtundu? Nangano anabadwa ali chonchi kapena zinachita kuyamba? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira, osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwise anthu zomwe mukugulisazo. Nkutheka zomwe mukugulisazo nzabwino ndipo zokondedwa ndi anthu ochuluka, koma vuto anthu sakudziwa kamba kuti simunatsatse. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Anthu awawa ali ndi nthenda yomwe muchizungu imatchedwa essential trauma, nthenda yosautsa kwambiri yomwe imapangisa munthu manjenje ochuluka kuyambira mutu, mikono, miyendo, chidule, thupi lonse. Imakupangisa munthu kukhala ndi vuto m'mamvedwe ndi m'malankhulidwenso. Matenda awawa amatha kuyamba paokha komanso ndotha kutengera kuchokera ku mtundu. Ana awawa ndi aku Rwanda, sikuti anangobadwa ndi kukhala ndi essential trauma, koma poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula, ndipo atafika zaka 6 onsewa ndipo pomwe amapezeka ali ndi vuto limene lili. Makolo onse awiri ndi abwinobwino alibe nthendayi, ndipo akhala limodzi zaka zochuluka ndi kubereka ana okwana 10, ndipo awiri anamwalira ndi kutsala ana 8. Atatu ndi awa akuzunzika ndi nthenda imeneyi kwa zaka zoposera 20. Vuto ilili limawasautsa mtendere anthuwa kamba kuti sangagwire kanthu ngati madzi okumwa, kusamba paokha, kuyenda, kuloweza zinthu m'mitu mwawo, komanso kulankhula kumakhala kowavuta. Pa chifukwa ichi anthuwa ati sanaphunzire. Achipatala anakanika kuthetsa vutoli kamba kuti nthendayi ndiyovuta machiritsidwe ake. Anawa kuwalankhula amamva ndipo pena amalankhula, koma mosakhala momwe inu ndi ine timalankhulira. Makolo awo amayesetsa kuwapasa kachisamaliro komwe angakwanise, koma chifukwa makolowa mapezedwe awonso ndovutika kwambiri, komanso bambo awo ndolumala miyendoyi. Pa chifukwa ichi chisamaliro nchovutikira kwambiri. Ukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku pakadali pano ndokondwa kamba kuti anthu ena anathandiza family imeneyi kuti ipite ku chipatala cha makono, ndipo pang'ono ndi pang'ono nthendayi inapungukako. Amatha kukumbukirako zinthu zina ndi zina komanso mayina awo. Osayiwala kupanga comment komanso share nkhani. Zimakoma mukamazionera mukafoni kabwino, kafoni kowala bwino, ndipo sipanavute kamba kuti kuli madolo omwe amapezeka ndi mafoni a mtundu wina uliwonse omwe inu mungakonde malinganso ndi budget yanu. Awawa ndi PSG mobile phones omwe akupezekera ku South Africa, dera la Tembisa. Iwowa mafoni awo amagulisa pena paliponse ku Joniko, dera lina lililonse. Foni ina iliyonse imene inu mungayifune imakupezani kuphatikizapo. Omwe muli ku Malawi muthanso kuyitanisa foni ya kukhosi kwanu ndi awawa PSG mobile phones, ndipo amatumiza foni dera lina lililonse ku Malawi malinga ndi mgwirizano wanu. Mafoni a fresh, mafoni opanda madando, ayimbireni kapena WhatsApp pa 0614289792. PSG mobile phones, abale foni uzithako kutulusa nthumba mwa ndidi.